Nyob zoo na, nyob zoo. Hnub no yuav tuaj hais txog me ntsis ntawm ci na. Ci hais tias ci tsis khib thiab tsis mob siab rau ntxhoo li no, tab sis mas kuv saib lawm, ci mas khib thiab mob siab tshaj plaws na. Ci mas txhob txwm ua kom ntxhoo mob siab tab sis mas ntxhoo tsis khib li na. Kuv ntsia na, peb cov txiv neej mas, kuv ntsia mas ntxhoo tsis khib li, rau qhov ntxhoo tau me nyuam mos ab mos dhau lawm, tau poj niam mos dhau lawm, tseem tau lub tsheb qhav li qhav. Kuv hais mas ntxhoo tsis khib ci li na. Muab hais los mas ci mas khib ntxhoo dhau li lawm. Hais li cas los tag nrho kuv saib peb cov YouTube na, hais tag nrho hauv YouTube los ci yeej tsis mloog, ci yeej tseem hais ci zaj qub xwb lauj. Mas kuv xav hais ib los no rau ci, caj qha rau ci ntawd. Ci mas kuv yeej tsis xav hais li, tab sis mas kuv pom lawv hais los zoo li yeej tsis muaj tus hais tau ci mloog li thiab na. Tsis xav tuaj hais li os, tab sis mas pom ci pheej tsis tsum li, ci pheej tsis cem leej twg li thiab, tab sis mas zoo nkaus li ci pheej muaj ntsis xav nrhiav teeb meem rau ntxhoo nkawd no, muaj ntsis khib nkawd lub neej no xav. Khib khib ci li os, ces rau qhov ntxhoo los tau poj niam mos ab thiab, tseem tau lub tsheb thiab, ci mas khib tas siab nrho li lus, raws li kuv saib xwb na. Cov phooj ywg no, ci mas khib tas siab nrho li na, yeej tsis muaj ib yam khib li na. Yog hais tias nkawd sib nrauj hmab tu hlua pluam li luag tej hais lawm na, txawm ntxhoo ua dab tsi los ci yeej tsis kiaj txog li, thiab ci yeej tsis quav ntsej dab tsi li mas thiaj li yog. Koj sim saib qhov no saib mas, ntxhoo nyuam qhuav ua kiag ib yam dab tsi zoo xwb ces ci txawm pib mob siab pib khib na. Koj sim saib seb mas, nej sawv daws sim saib mas, yuav kiag tau lub mos ab, ci tawm plaws los hais, yuav kiag tau lub tsheb, ci tawm plaws los hais. Qhov no nej hais, nej xav li cas mas? Kuv xav mas khib ci tshaj plaws sim neej no, khib tiag tiag li lawm tus ci no na, thiab nws yeej tseem xav nrhiav teeb meem rau ntxhoo li lawm. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Luag tej twb hais tias nrauj es hmab tu hlua pluam no mas tsis txhob ua li ntawd lawm pob.